Paljud inimesed ei teagi seda, et puudel on juured. Osad me... olen näinud puuli. Sina oled näinud, see on väga tore. Nüüd... Aga nüüd kõik saavad vaadata ja katsuge, kui pehmed ja ilusad need juured on. Mina ei taha. Jaa, nüüd saavad kõik katsuda. Kuna need on sellised paljasjuursed taimed, nagu metsamehed ütlevad, neil siin mulla palju ümber praegu pole, siis me peame selle istutamisega pihta hakkama. See on kännupuu. See on kännupuu, jah. See puu on ka kuusk olnud. Ja vaata siia kuuse juurde, selle kuuse kännu juurde me istutamegi selle uue puu. Sellepärast, et nüüd päev läbi päike soojendab seda kändu ja see känd kogub enda sisse soojust. Ja nüüd öösel, kui hakkab minema jahedamaks, siis see känd annab sellele puule veel seda soojust, et tal ei ole öösel nii külm. No nii ma selle muudus sõega palju. Tule vaadata, mis me saame, et see on auku, et see puud on ära ilusti mahtus. See auk ei tohi muidugi olla liiga sügav ega, liiga madal. Samamoodi ei tohi see auk olla liiga kitsas. Teil on väiksed juured praegu. Näete, nüüd on sellele puule valmistatud ette siis see uus koht, kus ta kasvama hakkab. Ja nüüd me vaatame, et kõik juured mahuksid kenasti siia auku ära. Väga oluline on see, et need juured ei jääks kuidagi kõverasti, et nad jääksid mõnusasti siia. Ja vaatame, et seda mulda oleks ühtlaselt igal pool niimoodi mõnusalt. Ja nüüd niimoodi hoiame seda puud kinni, et ta otseks jääks. Ja siis võib jalaga peale astuda. Siis talvelame siit kõrvalt. Niimoodi kohe julgelt võib astuda. No näed, kes tahab veel proovida? Tulge proovige teised ka. No tulge. Mina pole ees. Nii. Lasa kesi jäi. See kuusk saigi nüüd siia istutatud. Väga hästi istutatud. Ja uut puud me kindlasti siia lähedale ei istuta, et ma arvan, et võiks sellise poolteist meetrit vahe ka jätta, eks? Ma natuke aitan, kaevame koos. Siis saate emme lissile näidata, et näete, et meie istutisime siia metsa. Siis on siin juba suured puud. Mulle siin alle ka ilusti. Sinna suunas ühe rea, paneme nii kuuske siia maha. Lükka varbaga siia kuuse tühe juurde. Voot, nii jah. Need lapsed. Katsu, kas ta ei ilusti kinni. No, ikka täitsa hästi sai vist. On hästi, Anna-Liise või? See on kiisu. Vahetame ära siis. Siit kasvataja käes saab. Siiri võitsi sõid sina. Vaata, ene anna. Ene juures siis ka. Sulle ka. On veel vaja. Aga lõpetuseks on meil, näete siin teile ette valmistatud selline tahvel ka, et kui te ükskord ema või isaga koos metsas jalutate või sõpradega, siis tulete siit mööda ja näete, et selle metsa oletegi teie istutanud